我哋翻上一條片講嗰樣嘢啦，我哋最終嘅目的咧就係根據我呢個 lookup from table 呢個 column 指佢嘅嗰個 table 咧，就揾翻相應嘅 column。嗱，譬如我揾 item 7咧，我只可以喺 bank 呢個 table 嗰度揾嘅。咁所以你見到紅色 bank 呢度咧，先至會同我 look up 到嘢咯。Otherwise 就會出 reference。嗱，咁當然啦。呢條 formula 咧，我而家解釋俾你聽啦。我 Control X 咗佢先。嗱，譬如我 if error Control V comma O enter，otherwise 就同我出個 dash 咁咯，刪括號啦，咁啊整到靚仔啲啦。嗱，其實我照版 Control C Control V 呢一度咧，我譬如我淨係想揾 item 5嘅 item 5喺邊度揾到啊 ？income 嗰個 table 啊嘛，藍色呢度 item 5。就會同我揾到 item 5嘅數值啦，係咪？首先咧，我哋翻去基本步咧，就係我哋用 index match 嚟揾嘅，咁樣比較好睇啲啦。嗱，俾我做一次，去揾 item 7嘅時候咧，呢一度我係咪要直接咁樣揀 item 7啊？喺 bank 嗰個 table 入面，咁然之後我點樣揾啊？我係用呢一個 reference。有個 at sign table for 呢一個 reference 呢度 cell 啦，去揾翻 bank 嗰個 reference 成行裏面去揾翻。咁 that's why 咧 item 7嘅時候咧，我就喺 reference 15到21嘅時候咧，就開始撈到 value 咯。記住我哋用呢個 format 去揾，我做一次俾你睇啦。喺 Excel 2016入面咧，我就 index。咁因為譬如我要喺item 9咧，我係咪要咁樣揾啊？係咪 bank 跟住 item 9，咁好啦，我 replace 咗 bank 呢個 table， 我點樣 replace 佢啊 ？backspace 掹走佢啦 ，indirect， 我通常包住咗佢先。indirect 乜嘢啊？呢一個 column 1呢一個 cell， 嗱有個 at 喺前面嘅 at 嘅意思即係話，譬如去到 reference 6開始，呢個 at column 1咧。就變咗做 income 啦，一路去到14啦。如果去到 reference 15去到15嘅時候咧，呢個 at column 1咧就變到 bank 啦。and item 9係咪？嗱，記住喎 item 9咧，因為我而家係一個字串，所以咧我就要 and 我個 column item 9，跟住一個 square bracket 刪咗佢啦 ，Alt Enter。跟住 match 就好做好多啦。match 係咩啊？用我呢一個 reference， 嗱都有個 at 喺前面啦。我頭先解釋咗啦 ，comma。而家 at reference 1嘅時候咧，我個 at reference 咧就出1咯。去到第10行一路 scroll 落去，我個 at reference 係10嘅時候，咁我咪出10咯。如此類推啦。咁好啦 ，match with 乜嘢咧 ？bank 嗰個 reference 係咪？因為我知道 item 9會喺 bank 度出噶嘛。咁照版主換啦，因為我呢個 bank 會根據我個 reference。唔同 number 會轉噶嘛？如果係1就同我出 expense， 6就同我出 income， 去到15先會出 bank 噶喎，係咪啊？咁所以我就 indirect 括號乜嘢啊 ？column 1跟住 and 記住呢個係一個字串喎 ，reference 咁樣喎，因為我呢個 column 唔喐，咁你見到我 reference 喺 bank 又有 reference，income 又有 reference，expense 又有 reference， 我呢一度又係一個 reference。係咪？好啦 ，comma 個 match type 咪0啦，翻頭先嗰度啦，跟住刪括號。哦，我知點解啦，應該係咁樣包住，包埋 column， 係啦，包埋個呢度 column。OK， 搞掂。嗱，要好小心啊。That's why 咧，我哋 revisit 一次啦，就係我 indirect 包住乜嘢啊？包住頭先。呢個 column 1就係隨住係咪會出 expense、income 同埋 bank？ 因為我而家 bank 啦，咁即係話我要揾 bank 嘅 column item 9啦，所以用個 square bracket， 用個方括號包住個 item 9啦。呢個就我 look up from 個 bank table 嘅 item 9 column， 就會有我答案啦。點樣 match 啊？用邊個 reference 啊？用呢一個 master table 嘅 reference， 每一個 reference 咧指去邊度咧 ？indirect of 呢度啦。
indirect 括住乜嘢啊 ？column 1會隨住 reference number 轉嘅，咁就去到 bang 啦，15到21嘅時候 ，column 1就會出 bang 啦 ，and 乜嘢啊 ？bang table 呢個 reference 嘅 column， 跟住 match type 就係0咁樣咯。嗱咁譬如我出 item 10咁啦 ，Ctrl C Ctrl V 啦，抄過嚟嘅時候，譬如我出 item 1，咁我咪應該喺 expense 嗰度揾到啊。咁好啦，你記住啦，我做晒所有嘢之後咧，將 equal 後面呢度 Ctrl X cut 咗佢，然之後用 if error 包住 Ctrl V 頭先我嗰堆嘢 comma， 如果佢係唔成立、不成立嘅時候咧 ，Alt Enter 雙括號一個 dash 刪括號 if error， 所以呢個就係我哋嘅結果。如此類推咧，希望幫到你啦。好啦，係咁多，拜拜。